Right, come on, can i Gymru, let's get this over and done with. Come on, a fucking bathroom dy fi, Grwto. Siwch chi ponis, iawn? Can i Gymru. Oedd hi'n blwyddyn special iawn, Lenny. 50 years. Mae Can i Gymru yn dathlu phen blwydd yn hanner cant eleni! 1969 oedd y gynta. Nice. Ond mae'r BBC wedi dileu'r holl footage. Mae rai bod nhw'n shit bryd ni fyd. Ond fi'n cofio dy ci yn gweud bod fe a'i holl ffrindiau wedi tiwno mewn. Ti di symud eril na fe? 20 swllt am licens am y shit ma. Oedd na ffys cyn i'r siow hyn o ddechrau, Lenny. Oedd e'n absolute sausage fe, 7 mas o 8 can gan ddynion. Ta beth, hanner can mlwyddiant neu byd o. Oedd hi ddim yn vintager. Ond oedd ddim un o'n darllen nhw'n tweets mas. Dim wal Twitter. Bastard. Come on, rwch rhywbeth i fi siarad amdano. Yn lle ni, o'n nhw jyst yn gweud drosto bod lot o fi mlaen ar Twitter. Gret. Twitter ar dan. Twitter. Ar dan. Trendio ar Twitter. Gweud ni, fydden nhw ddim wedi cael lot i ddarllen mas off Twitter, Lenny, anyway. Fi'n credu bod pobl di mynd i trial bach rhy galed. Mae pawb yn gorfod cael ei gweld. Yn tweeto noson Can i Gymru. Ie, weles i'r tweet na allan ne. Ie, we all get it. Na ti, go bye. Hwna'n ffynnu. Na ti. Oedd e'n ffynnu yr un gyntaf, wir oedd e. Gret. Wedi meddwl, ni wlad mor fach, falle bod bitcho flat out yn gyhoeddus am bobl ni gyda blydig o chance o bympo mewn i rhywbryd. Byth really unsustainable oedd e. Fuck you on. Dwi'n edrych dim byd fel fi. Right. Na, ti'n mynd eistedd fanna. Na. Fys ti ddeud bod yn ffrogi'n edrych fel sach o datws, bod make-up fi'n ei fi edrych fel clown, a bod mam fi'n overrated. Guilty as charged. Ond fe wyrodd y thing na mam ti. Spot on. Ai, so oedd e bach o under par night ar Twitter, really. Real anti-climax, bach fel dydd Gwldewi. Anyway. So, be welon ni Lenny? Fel pob blwyddyn, oedd y panel yn gweud y pethau reit, chymod? Yn positif i gyd. Lot o ymdrech. Heiddi, clapi hi. Clywed gan moswn. Anthem. Lot o galon. Un o'r clasuron. Oedd pethau mynd yn special, nes bod nhw'n actually clywed y cyneuon. Oedd o fel gwrando ar nervous breakdown. Can i Gymru? I don't think so. Mae'r gan yn doomed. Doomed. Rhyw hambon oedd wedi sgwennu'r can gynta, a oedd rhain yn canu am, guess what? Cariad. Ond fuck me, o dim lot o passion, yn sefyll fyna yn gwenu arni fel ffwrch. Fel young farmer yn dala peint o seidir a black. Fel rhywun mewn cyw yn post office. Sy'n mi gwath o the? Na clywed boi can y lod yn gweud... Funk. O, na stopa. A fel clywed rhieni chi'n siarad am sex. O, roedd good tube on i ge. Pleidleiswch i fi. Fucking hell, pidwch roi'r £5 i hwn. Sy'n eisiau fe arno fe? Ar ffuggy studio na fel second home. Ydy bach yn awkward backstage, ydy? Wel, mae hwnna'n Tinder-date gone wrong, ynddo we? Hwn ydy'r beth sy'n cofnodi Cadwriaeth Cymraeg. Hesht! Ni gyd yn gwybod taw bullshit yw na. Gobeithio. Bango mlaen am fucking blaenau ffestiniog to. Blaenau ffestiniog. Blaenau ffestiniog anweledig. Gai Tom, anweledig, Ews Gwynedd. Gai Toms. It's not New Orleans, mate. Mae yna rhywbeth yn y dŵr yn blaenau. Mae rhywbeth yn y dŵr. O, fel na mae dynion gwyn yn neud shit reggae yn blasu fel. Oedd dipyn yn nerfus fi'n credu. Oedd hwn yn dala sound i'r mic stand fel meddwyn ar lamppost yn ofni cwmpo drosto. Gary a Gareth, mae yna gyfres fanna, dwi'n siŵr. Just achos mae enw nhw'n dechrau dy G. Wel, mae Esbyrrec wedi comisiynu rhaglenni am rysmau gwath. Gary a Gareth. Fi'n dechrau dod rownd i'r syniad na. Oedd rhain wedyn o Ynys Môn. Mae dod o fyna fel arfer yn recipe for success. Ac os chi'n dod o Ynys Môn a ddim yn ennill y peth, mae rhaid bod chi'n fucking shit de. Un arall da home studio. Maen nhw'n bla. Fi mynd i ddechrau ymgyrch meibion brau. Mynd rownd yn llosgi home studios boys sy'n lladd diwylliant ni, gyda'i music average. Fi'n siŵr wneith Bryn Fo yn joino fi. Nes i gymisoddi'r alaw ar y delyn i ddechrau. Iesu. Na cheire, chi byth moyn clywed. Mae'r geiriau yna landa. Ni mas yn y pub am y uwcs ma. Da ni'n siŵr hwnna, gwrs. Ar conw! Boes y cocau mowr. Wedyn, gython ni fwy. O ddim byd special. Doi foi sy'n joio musicals, sydd â bywydau tipyn mwy diddorol na'i can. A rhyw ferch oedd yn obsessed gyda melyn. Be mae hon yn neud ar toser yn y conservatory? O beth nesaf, bydd ddau George Foreman yn y bedroom. Roedd i ddim rhy keen ar ddod nôl i'n cael go arall. Deud i'n ôl eto? Wrth gwrs. Fel sy'n just stand i holi hi am second date. Bleth ni wedyn, gwedwch? O, iesu, dyfrig topper. Waw, shush! Dwi'n sefyw yma. Dyfrigl. Oedd y rhaglen yn llusgo wedyn wrth i Tristan fynd i cael chat ar ryw ffwrch o foi. Sa'n mo pwy yw e? Samuel, wyt ti'n gwybod pwy yw e? Tico boxes o'n nhw'n neud nawr, really.
Bach o bants, e? Fy mryn dod sy'n llai oren na be mae'n neud erbyn 2019. A bobl yn chwerthu'n gormod ar jokes. A mae rai bod rhywun wedi tynnu mas munud ola i gael rhedbow ffil mewn fel pundit. Cael i Gymru, maen nhw'n cael gwared i ni ar ôl. Ar ôl hwnna i gyd, dath hi'n amser i ffindio mas pwy oedd wedi ennill y cash. A dyfrig topper yn drydydd. I'm back, fuck it a handshake. Sech chi'n meddwl fydden nhw'n rhoi rhywun i ddangos y ffordd iddyn nhw i'r llwyfan? Can rhif 5 enillodd, fel oedd yn amlwg i bawb. Ticked all the boxes. Wel, pa ffordd well i ddathlu hanner can mlwyddiant na dynoson really run of the mill? Welech chi to, bonis. Gwaed e! Caroline. Fel bod ti'n cachu, gwan. Wedi gwasgu'n mas.